Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Kula nuwun ketemu sareng kula ing channel Siti Fani Official. Tetap semangat dan bersyukur ing kahanan mawon. Amin ya sedulurku semua. Hari ini hujannya sangat deras sekali ya. Tadi malam juga anginnya kenceng banget ya. Nah, kalau musim hujan ada angin taifun kayak gini harus hati-hati ya sedulurku semua, karena angin ini sangat membahayakan ya. Apabila yang dekat jalan itu tiang-tiang pada roboh itu ya. Ya, mudah-mudahan sedulurku semua tidak ada kekurangan, dikasih kesehatan walafiat, panjang umur serta lancar rezekinya. Amin ya sedulurku semua. Hari ini saya mau lihat keluar ya, sangat dingin sekali ya, dan sangat hujannya itu geriis ya sedulurku semua. Yo sedulurku semua, kita lanjut ikuti di luar melihat hujan ya sedulurku semua. Dan hari ini saya ucapkan selamat pagi, selamat beraktivitas. Yo lanjut ikuti saya keluar lihat hujan ya sedulurku semua. Ya sedulurku semua, hujannya sangat deras sekali. Bersama membuatnya sangat terbantu itu ya sedulurku semua. Ini di bawah ya itu airnya deras ya, dari semalaman hujannya ya. Itu yang di sebelah sana itu ya sedulurku semua, itu yang di tembok itu tanaman semiko ya, pada roboh semua ya sedulurku semua. Itu anginnya sedulurku semua sangat kencang sekali ya, tapi mudah-mudahan jangan kencang lagi ya, cukup segini aja ya sedulurku semua, karena angin ini sangat kencang, gede itu sangat berbahaya ya sedulurku semua. Iya sedulurku semua, sangat gelap sekali ya mendungnya ya. Ini ya sedulurku semua, saya keluar ya, itu tanaman sangat sudah dimati tepi semua ya. Iya sedulurku semua, itu ya tadi malam pada roboh semua ya, itu tanaman semikonya ya, pedang jumpang semua ya. Itu tempat mobil sama jemuran pada digulung, dan itu tanaman saya yang stroberi saya taruh di bawah semua ya, biar nggak pada gelubrak gitu ya sedulurku semua. Sangat deras sekali airnya. Ya sedulurku semua, sangat mendung ya sedulurku semua, sangat mendung sekali gitu ya sedulurku semua. Udah kita saksikan ya, saya keluar hujan-hujanan ya sedulurku semua. Dan di sini saya mau ucapkan semoga sedulurku semua menjaga kesehatannya dengan baik ya, karena musim hujan kayak gini tuh sangat rentang ya bagi tubuh kita ya. Itu ya sedulurku semua, jaga kesehatan dengan baik-baik ya sedulurku semua, dan selamat beraktivitas. Sampai ketemu di lain video. Assalamualaikum, bye bye. Angin sangat kencang sekali ya sedulurku semua.